Karbi Anglong Baptist Women Fellowship Nimarli atum Kechengsi Bible Study Kepaman pon lakhain kora pho nilip constituency arlo langpro dingpe Baptist Church long phaikuni ni phai kepen krehini an ni thoma farman Karbi Anglong Baptist Women Fellowship Nimarli Kechengsi Bible Study Kepaman pon bangsolong kadu kabe mondoli sirkep an chetong pon sonse athepi ruda lo polong pen en pon pen Kechengsi arnia farman along animateron pipen me chari pon se jaimek pangcheng pon ni thoma farman Bible Study Kepaman pon along Kecheng pen ke judan diparong hangpi ladiarong pipi lapen meriam terang pialang letumbang ke thompensi arna malam than pachini pom sonsi Karbi Anglong Baptist Women Fellowship Nimarli Kechengsi Bible Study jaimek mesen mating samjin pen pachun pon long lopusi LBC kongchun bang anon kro hin pen than pachini pon chuki hola pen amir son terang lapen rames teronang ki palia birta malong news Nilitung Karbi Anglong Baptist Women Fellowship atum Kechengsi Bible Study CTB pon lapen athipi lake root alu pensi nilitung Bible long pen kon lo Nigon permansi peman pon lo ni tho tarik kepen non tarik rehini an monuli sirke nilitung Karbi Anglong Baptist Fellowship kono nat pen dong bang lo ni nilitung dipu Bible Baptist Church Mari langso hokon langso langko dingpi lapen Bethel Nilalung Artem langso badlok langko dingpi Baptist Church kibang jilang aning kan phan tijong pon mek lo peson doma la bang nilitum meeting do dala peneng meneng pan bangke Litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang farman klar da kabirta